¿Qué? ¿Que no era la mitad cada quien? Siendo así, parece que va a ser un reto muy interesante. Percibo que su respiración es igual al de aquellos que he quitado de mi camino. Sin embargo, Ya entendí. A ustedes no les importa ni su vida ni la de ninguno de sus oponentes. ¿Sabes usar una máquina de coser? ¡La máquina de coser de ahí! ¿Cómo sabes usarla? No la usamos en ninguna clase. Pero bueno, como puedes ver, no es el mejor trabajo. Y tampoco conozco a nadie que sea bueno haciendo ropa. Lo hice porque yo quiero hacer cosplay. Oye, ¿podrías mirar a otro lado? ¿Pero qué dices? ¿Qué estás haciendo? ¡Ya basta! ¡Nada! ¡No quiero nada! ¡No estoy molesta! ¡No estoy nada molesta! Escúchame, por favor, Goyo. ya no puedo más. Pero no tiene nada que ver. Si te atreves a hacerle algo a Zavala, o tocas a mi familia, jamás te lo perdonaré. No te lo perdonaré. Me las vas a pagar. No es un sueño. A pesar de que eres el mejor asesino de todo el mundo, dejaste que te mataran como a un idiota. Convoqué tu alma a este sitio tras tu muerte. Por cierto, soy una diosa. Voy a ofrecerte dos opciones. La primera opción es hacer que renazcas como una persona completamente nueva. ¿No te parece una oferta tentadora? Me alegra que seas tan listo. Sabía que había elegido al alma indicada, la del mejor asesino del mundo. Quiero que vayas a asesinar a su héroe.